dili nila makuha tanan. Dili nimo first choice ang NREP sir, lisod kay na i-cut across bitaw nga gitagaan mo og opportunity sa program to earn. Ga-exist gyud parang gap nga this is an academic exercise. In other words, para lang makapasar, parang requirement lang. Ang akong study sir nag-revolve siya around individual level readiness. Ang point man gud sir, halos ihatag na nako tanan mga opportunities, mga ideas unsa ko mo na aktag kay para maka-realize silang ay okay, pwede din nako ni magamit. Pero it's a reality na observe na to karon. Dili nila makuha tanan. So na-realize na ako there's a gap, there's a missing link. Ang akong gi-assume, the missing link is the individual level readiness. Kaya bahala pa og ihatag nimo tanan support, financing, opportunity through investment, ideas, mga strategies. Makarelate ko nimo sir. Pero kung in your own level, kung imong mindset nga dili bitaw ka cut for becoming a businessman, becoming an entrepreneur, lahi imong mindset, dili gyud na siya magawas, dili gyud na siya mo manifest.